amal saleh, juga memperbanyak istighfar. Sedangkan kalau menyangkut dengan manusia, ini adalah kita harus minta maaf kepada yang bersangkutan. Sidang jamaah dirahmati Allah. Mana bukti bahwa orang itu sudah diterima taubat oleh Allah Subhanahu wa Taala? Ada tanda-tanda terhadap orang yang bertobat itu. Rasulullah pada suatu hari memanggil menantu beliau, yaitu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kata beliau, "Ali, engkau denganku adalah tabahnya seperti Harun dan Musa alaihissalam. Kecuali ada perbedaan, tidak ada nabi sesudahku. Hari ini aku ingin mewasiatkan kepada kamu ada beberapa wasiat. Apabila engkau jaga, engkau pelihara wasiat ini, engkau akan hidup bahagia dan kelak nanti engkau akan dihimpunkan beserta orang-orang yang berilmu di hari kiamat." Apa kata Rasulullah? "Ya Ali, lit-taibi salasu alamatin." Bagi orang yang bertobat itu ada tiga tanda. Na lhèe boh tanda-tanda orang bertobat. Yang pertama, kata Rasulullah, tanda orang yang bertobat itu ijtinabul ma'asi, menjauhkan segala maksiat. Yang namanya maksiat, apa saja, tetap orang yang bertobat ini tidak akan melakukannya. Seorang bertobat daripada minum khamar. Yang pertama, orang itu tidak akan lagi mengulangi minum khamar. Kalau tobatnya benar, bukan hanya khamar dia tidak akan minum lagi. Semua jenis yang dikategorikan kepada maksiat kepada Allah, dosa, dia tidak akan melakukan. Jadi, kalau dia tidak minum khamar, kemudian duek bak panté jaga, 4 ureueng mulai poh 6 sampai poh 6, nyan sambung lom sampai poh 6 sampai poh 12 malam. Ya, main batèe macam-macam, dengan buku nyang hana beurapa, nyang hana faedah. Cuma dia tidak mabuk lagi. Tapi salat pun tidak, ini bukan taubat. Susah. Susah nak bertobat. Maka kata doktor, daripada mengobati penyakit, lebih baik menjaga jangan ada penyakit. Mencegah terjadi penyakit. Mencegah terjadi penyakit. Cuman kalau dosa-dosa kecil, ya, ada dia yang dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selesai kita berwudu, kita menghadap kiblat, mengangkat tangan ke atas, baca doa, bahasa Aceh itu syahadat batin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Sikureueng-kureueng jih nyan. Banyak versi orang tersebut, ada yang lebih panjang lagi, tapi sekurang-kurangnya itu. Nyan itu adalah akan terhapus dosa-dosa kecil yang kita lakukan. Kita ke Pasar Aceh, bersenggol dengan perempuan yang bukan mahram kita. Kamu peh ureueng inong macam tu. Dosa-dosa lagèe nyan. Tapi itu dosa ada jua dah kau. Nyan, rumah tu supaya orang yang rumah tacalon lahé batin, nyang lahé, nyang dah, nyang batin. Ngon manoe lôn, saboh umpung lôn kusok, masa konflik, dia jaga malam, payah peugah. Nyoe hana peugah, cuma lahé batin putra, lahé putra batin. Ini yang tidak ada kata kompromi dengan maksiat. Yang namanya maksiat, nyan nyoe ka tadaleueng lé. Ka tadaleueng lé. Lagèe nyoe ka bocor paru-paru nyoe, ka bocor jantung, ipeugah dokto dah jeuet rukok ni. Meuasap rukok ni hana jeuet. Ini yang pertama. Yang pertama, yaitu ijtinabul haram, menjauh yang haram, maksiat. Yang kedua, wal hirsu ala talabil ilm. Pahala orang yang bertaubat itu dia beuman. Loba dia di atas menutup diri. Di mana ada bahasa Aceh nadrah, na pengajian-pengajian, itu selalu bagi. Nyoe lheueh mugreb sinoe na pengajian. Lheueh seumayang Isya na bak laén, lheueh seumayang mugreb Isya itu bagah-bagah tajak bak meuseujid laén lom, nyang bak meuseujid nyan juga na geuadakan pengajian, kajian-kajian agama. Jadi, loba di atas menuntut ilmu pengetahuan. Kenapa harus loba? Karena al-ilmu imamul amal. Ilmu ini imam daripada amal. Wal amal tabi'un. Imam amal ini mengikuti ilmu. Jadi, kadang-kadang menjadi aneh juga. Menjadi suatu tanda tanya. Kenapa pada majelis zikir yang di situ tidak ada ilmu, orangnya membludak luar biasa? Bukan, ini bukan maksud saya tidak boleh berzikir. Kenapa pada majelis taklim, di situ kita belajar bagaimana taharah, bagaimana cara salat, bagaimana iktikad, akidah, ideologi kita. Kenapa justru yang merupakan imam amal itu kurang orang? Hana lé jamaah. Di mana-mana kita apa? Majelis taklim nyoe beurangkapan dalam ini. Apa? Memang karena ini berat, karena ilmu ini imam daripada amal, maka mungkin syaitan akan lebih menggoda ke sini. Tapi kita berdoa, kita, apa, kalau kita punya teman yang menjadi pimpinan majelis zikir, coba di majelis zikir ini dijadikan sebagai wadah, diawali dengan taklim. Jadi, gohlom berarti, gohlom zikir, peurunoe ada cara, peurunoe cara sembahyang, peurunoe cara suci. Karena salat ini juga ada kaitannya dengan suci, apakah wudu ataupun suci pakaian yang kita pakai waktu kita salat. Ini. Jadi, di mana-mana tempat, kalau berkumpul manusia, kita berusaha di situ ada bahasan ilmu. Maka, saya secara pribadi salut juga dengan cara metodologi, metode cara dakwah orang-orang jamaah tabligh. Nyan jeuet hati. Nyan jeuet ureueng nyan kesabaran. Mereka bisa ke diskotik. Ya, ke diskotik. Ya, pakai ureueng untuk sembahyang. Kemudian hati, dia ke ibu kena tu. Tadi dulu dia. Mufakat sembahyang kena ke. Tentang pakat dulu lagu bangku dulu. Ureueng nyan, nyan kaya tu. Dan harus cemburu. Kenapa orang itu bisa sabar? Orang kena sabar. Ya Allah, Nabi nasihat Nabi beri hidayah kepada saudara. Singoh jalan. Singoh jalan. Jadi, di mana ada perkumpulan manusia, nyang keunan dibaca berarti dan penting, tasalurkan dan tasfur ilmu agama. Baik nyoe, nyoe ka trok lagèe gambaran ureueng tuha. Tapi masa ureueng tuha, soh meunasah dan tasabut. Rakyat na ramé dua tempat, jambu madat gelanggang laju. Bak main bola, sinan bak tempat judi, bak tempat pertambahan dan sebagainya, nyang sinan. Kenapa kalau kita sadar? Kenapa kita buru-buru kita keluar daripada masjid? Pada bila datang juga, kenapa tidak kita duduk di masjid, kita iktikaf? Bila kayak kerja di Amina, ha? Lewat tengah malam baru tahu, kemah. Lewat poh-poh sa malam, dah tubir dalam masjid saja. Nyoe teurawèh nyoe nyang jeuet cit nyang na nyang paih cit bèk masalah lapang waktu nyang na nyang paih nyang ceh dua tanah sembahyang sang nyang. Lôn na peundapat ulama-ulama nyang ka maju that, karena perasaan ini itu kita cukup dua rakaat sudah cukup. Nyang lam gunong balang-balang sudah. Kon masalah ilmu, kon masalah khilafiah nyan. Timbul tanda tanya. Usia kita sudah 60 tahun. Kenapa kita tidak memperbanyak ibadah? Peue dia mita nyang di, sampai nyang di puasa, aneuk miet teungoh tadidik, beutôi uroe puasa. Sapeue le ibadat, kadang dawa, kadang tanya. Kadang dawa, dah kubur. Ibadat rukun pih kureueng, kureueng dari ini. Sembahyang ke sewa. Ka tamong buleuen puasa. Beumeri ijin bagi ka. Kadang-kadang keuluar kamu jin, ada dua macam. Ada syaitanul jinni dan syaitanul insi. Syaitanul jinni kita tak bisa lihat. Tapi kalau syaitanul insi, yang kena, yang berwatak dengan watak jin. Jadi yang kedua, hirsu ala talabil ilm. Loba mita ileumèe. Waktu nama anak drak, jadi ingat, dia ikut. Jadi hana dia. Jadi untuk menutupi kebodohan kita, kejahilan kita, jak haji itu juga. Jak haji itu bukan untuk membuat orang alim, tidak. Umrah itu bukan untuk menjadikan seorang manusia itu alim. Umrah itu, haji itu, puasa itu, hafal Quran itu bukan untuk alim. Itu sebagai ibadah. Hafal Quran nyoe untuk ibadah lagèe nyoe. Meunyoe dak nyoe dan nyoe huköm Al-Quran dan hadis, han sanggup. Hana datang hantu nyoe. Beukeu lé ureueng tuha, meunyoe datang hantu, lam bak jok, ubé gula. Ijok hana datang hantu, watèe geupeugah lé ureueng lam bak jok na saka, meuseumangat kan, tacok ilmu jok, ya. Tapi itu lam agak-agak ataupun saka, ataupun tubèe. Karena tubèe nyang saka, tacok tubèe, ya, tapi na kolak. Hana apa mami, ini saka. Hana datang. Jadi, karena pemahaman-pemahaman seperti ini sedang marak-maraknya di Aceh, nah, terjadi keretakan dalam masyarakat. Hancur Aceh. Hancur Indonesia. Apabila pemahaman-pemahaman agama yang di luar daripada kebiasaan yang ka dianut oleh masyarakat, hana dibatasi oleh pemerintah. Maka peureulèe jak tuntut ileumèe, ileumèe beutôi. Beutôi. Bèk taponis-ponis gob salah. Kadang ureueng tanyoe salah. Bèk watèe geutanyoe reunong paneuk, tapeugah hana bungong plam gob. Nyang bungong plam nyan ka lôn bloe, ka jeuet bloe. Ka boh bak jeuet bloe. Meucok tu tungkang, meucok tu hana bungong plam. Hana bungong plam, bukan bungong plam, hana reunong paneuk. Ci mita reunong panyang. 2 ton bungong plam cuma. Ini yang kedua. Yang ketiga, tanda-tanda orang yang bertobat, ولا يعود للذنب كما لا يعود الحليب للضريع. Orang yang sudah bertobat tidak akan kembali untuk melakukan dosa, sebagaimana tidak akan pernah kembali susu perahan ke dalam putéh, putéh di lam mong ureueng. Nyoe ka tacupet, nyoe mong bak ubit. Ka putéh bit. Nyan hana pun harap dak tamong lom lam bit nyan hana jeuet. Hana mungkin ditamong dak nyan. Eh? Meunan tu orang kalau sudah bertobat daripada tanda-tanda mereka sudah bertobat, dia tidak akan melakukan dosa itu, mudah dia lakukan. Mudah belum. Bak dayah lôn na aneuk sidroe ka selesai. Dia mimpin apa, kesenian di gereja. Dia yang pimpin aneuk-aneuk muda gereja, dia yang pimpin. Memang karena si ramai-ramai lagu gereja, ramai je lah, dengan lagu kenang bak payung tu. Bola India tu, dia macam lah ya. Jadi satu hari saya panggil dia. Yusuf, kamu, saya dengar kamu dulu mimpin-mimpin lagu gereja. Ada tak, coba ada saya mau dengar irama, irama apa-apa saja, bagaimana irama. Cuba. Meuluu-luu. Meuluu-luu lagèe keuneuk mutah lagèe nyan. Bèk neuyue lé mutah, meuluu. Nyan tu, oh, nyang brat. Jadi diingat keu lagu nyan, jeuet keu mutah. Jeuet mutah. Bèk lé teuh lagu diingat ata nyan, lôn ilong, lôn kon lé rama lôn kiban. Bèk lé nyang lôn mutah. Inilah kira-kira apabila kita bertobat, hana lé berbicara dosa. Ada ibadah. Ibadah. Buet nyoe meulagèe nyan. Rasulullah dalam kesempatan yang lain juga menyatakan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Ya Ali, la taubata lit-taibin." Tidak ada taubat bagi orang yang bertobat. Hatta yaghsila batnahu minal haram bi tibi kasbi. Tidak ada taubat bagi orang yang taubat. Ureueng nyang ka taubat, hana kira taubat. Hatta yaghsila batnahu. Sehingga orang ini membersihkan perutnya daripada yang tadi. Hana deh geutanyoe nyan. Péng-péng riba nyang bak-bak bank nyan, nanti ka jameun dah, nyan. Masalah hareuem bungong bank. Kon inoe ka, cit ka jameun dah. Watèe mantong na Pak Johan, lôn mantong pun lôn watèe nyan, ingat. Keputusan ulama Nizamuddin di Bireuen, bungong bank hareuem riba. Nyan ulama peugah. Tengok peugah lé Babu. Peugah lé pemerintah. Meunyoe lagèe nyan pemikiran ulama Aceh, hana jak maju Aceh. Pemikiran cangguh yue. Nyan pikiran cangguh yue. Hana péng untuk Aceh. Nyoe bungong bank riba. Nyoe bungong bank. Inoe jih. Tapi dah bila. Nyang hareuem, teutap hareuem. Maka tapakai nyang usaha laén lom ilèe, kon nyang tapakai nyang usaha laén lé. Kan? Tetapi apabila itu haram kita halalkan, ini jadi masalah. Karena salah satu yang membuat orang keluar dari Islam itu menghalalkan ma haramallah. Halala ma haramallah, wa harrama ma halalallah. Tapeuhareuem, tapeuhareuem nyang ka neupeuhareuem Allah, tapeuhaleue nyang ka neupeuhareuem Allah. Nyoe di luwa Islam. Di luwa Islam. Jadi, kalau masih, misalnya kita masih juga dengan bunga-bunga bank, nah, nyan gohlom tobat. Meunan cit mantong main-main hana jeulaih. Nyoe ilôn pi sabe bapak na ceramah sabe ulôn peugah. Mudah-mudahan beugi ulôn. Meuseu bak dinas. Gobnyan geukeurija sinan na gaji bak pemerintah. Kon meunan-meunan na gaji. Nyan péng pemerintah, amanah péng rakyat, amanah peugöt proyek. Kemudian gacok 10 persen lé geutanyoe, karena duit pelajar jeuet. Kan meulôn jeuet, mahom geutanyoe bak usaha laén. Kan pada dah tanyoe. Oh, geutanyoe ada kerja ini, itu na gaji itu. Peue nyang 10 persen itu? Perlu ditinjau kembali. Sithon-thon 4000 orang Aceh ibadat haji. Pakon han tamah kureueng keumaksiatan? Sithon peuet ribèe, peuet ribèe, peuet ribèe ureueng jak haji. Oh, haji mantong lam keudè kupi tu. Oh, haji mantong lam rumoh puntông. Alah nyoe kaya duit. Oh, jadi rumoh ureueng binéh meuseujid, mantong jak seumayang jumai nyan sampai kamat. Awai beulanja, awai woe. Ini perlu kita introspeksi. Peue ka lagèe nyoe? Itu waktu kecil-kecil kita dulu melihat orang pulang dari tanah suci, lain. Tapi orang tak tahu ini. Nang sang ureueng woe, ya, jih lagèe woe bali. Ini perlu Islam. Perlu. Kata Rasulullah, "Sayati 'alan nasi zaman." Akan terjadi terhadap manusia satu era, satu zaman. "La yubalil mar'u min aina ya'khudhul mal." Manusia tidak akan pernah peduli di mana dia mengambil harta. Aminal halal, aminal haram. Apakah itu daripada halal ataupun haram? Hana urusan. Adak geutanyoe lagèe mak geutanyoe nyang meutuha gampông. Hah? Oh, nyang manah lé gob meutulông bagi keu masyarakat. Bèk sagai neubuet meulisan nyang murni. Bicara tentang meulisan nyang murni, nyan lé tinggai bak murni ngon itu dua mereka. Yang banyak sekarang yang lebih. Cara bagi, cara buet meulisan, nunggu, nunggu. Meukuman, cit ka lheueh cok meulisan, pasal lagèe nyoe, nyan lé meukuman bak punggong murni. Lé geutanyoe nyang ka geuamanah lé Allah, ka geupeucaya lé masyarakat, jeuet keu peumimpin. Bèk sagai model nyan. Bawai kelompok meunoe. Di mana? Ka lheueh takeubah nyoe, nyoe baru takeubah. Ini perlu kita renungi, mudah-mudahan. Hikmah di dalam Ramadan. Semakin bertambah Ramadan, semakin bertambah umur kita, sebenarnya bukan bertambah pada hakikatnya. Makin treb taudép, makin singkat umur. Jatah dia 60 thôn, kamu 68, tinggal 2 thôn. Mari kita pergunakan nanti, karena kematian ini adalah merupakan rahasia Allah. Siapa pun kita tidak tahu kapan kita akan meninggal, di mana bumi kita akan meninggal. Ini merupakan rahasia Allah. Namun, kita yang kita persiapkan perbekalan sebanyak mungkin. Mudah-mudahan kalau kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, beliau akan menjadi penghuni syurga yang Allah akan buka pintu syurga dalam beliau dan akan dibangkit beliau beserta para anbiya alaihi salatu wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.